Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Czech ebook before it's gone. When learning a new language, everyone should have an ultimate goal to work towards. Whether you want to be able to connect with a relative, easily order food while traveling, or go somewhere new, having an end goal for your learning can be very motivating. A popular but challenging goal is being able to speak like a native speaker. It's difficult to measure exactly when you reach this goal, and it's not something you can pick up using textbooks alone. So how do you work on making your speech more natural? That's what we're going to look at today. Here are 3 tips to help you practice talking like a native speaker. Number 1, focus on vocabulary. If your goal is to speak like a native, you might be really focused on speaking quickly or using as many complex grammar patterns as possible. But in our native languages, we're not always trying to speak as fast as possible, and we use complex grammar patterns when necessary, not to show off. Vocabulary, however, is extremely important to expressing ourselves naturally. Your choice of words can reveal a lot about you and your understanding of the language. Most learners have had the experience of using a phrasebook or a dictionary to find a word they want to use, trying the word in conversation, and getting a look of confusion from the native speaker. In some cases, although your word choice may be grammatically correct, the word may be inappropriate for the situation or totally unnatural. This is especially important in business and other formal situations, where the right level of formality and professionalism is key. Being able to understand nuances in vocabulary words can also help you understand relationships between people just by listening to the conversation. Try to listen to many different types of conversations. Listen to how people talk to their friends, their superiors, and in customer service situations. This will give you a better idea of how to talk to others naturally. In some languages, you can omit words from sentences or use more direct communication styles. It's important to be aware of these things so you can apply them yourself. Colloquialisms and slang are also commonly used in most languages. As this sort of vocabulary is always evolving, it can be difficult to keep up with the latest words. Talk with native speakers and consume media in your target language to make sure you pick up these kinds of expressions. Media is a great resource for your learning. Ultimately, knowing the appropriate vocabulary to use for each situation will really help you sound more knowledgeable. Number 2, perfect your accent. With every language, there are unique pronunciation and intonation challenges. Some languages are tonal languages, and a change in pitch can completely change the meaning of a word. Then there's the fact that most countries have multiple dialects, and so people from one area of the country may sound different from those in another. So what is the best way to listen to a wide range of accents and different pronunciations? Video and audio resources are a great way to do this. YouTube is a perfect place to start because people from all kinds of different backgrounds upload videos to the platform. You can watch educational videos, daily life vlogs, cooking shows, a travel series, whatever interests you. Pay attention to the different ways people speak. Everyone is unique. And then practice speaking like them. This kind of practice can help you sound more natural. One note, please be aware of the type of resources you're using. For example, if you find a video where a speaker uses a rare dialect, it might not be a good idea to use that for your pronunciation practice, unless you have a special reason for studying a specific accent. As a general rule, it's best to try to search for practice resources that use a standard form of the language you're studying. Number 3, copy what you hear. Do you remember how you learned to speak as a child? We rarely learned new words just listening to them, or reading after we learned how. When we were little kids, we imitated the sounds we heard by repeating the sounds out loud. While you're talking to a friend, watching videos, or listening to audio in your target language, you can do this to try and replicate the way they speak. Doing this will help you work on mastering the flow of the language, your accent, intonation, and pronunciation. Of course, you might also pick up some new vocabulary this way. Make sure to repeat new words often. It's a great way to make sure you remember them. Try doing this using a number of different mediums and sources. That way, you'll be exposed to the diversity that the language offers and master the fundamentals of pronunciation.
For example, you can watch and imitate several different YouTube videos and audio CDs, but try a few different sources, like different creators or different audio types, to make sure you experience a wide range of communication in your target language. If you're using our language learning program, you can even get your own teacher with Premium Plus. Your teacher can answer questions, give assignments, and even listen to your recordings and give you advice on pronunciation. Completing these kinds of lessons with a native teacher can really boost your confidence in your speaking skills. Becoming able to speak like a native is a popular goal for many people learning a new language. It feels great to be able to communicate smoothly, especially when the people you're talking to expect basic level sentences or broken communication. Try using the tips we've shared in this video to work on improving your speaking skills. Of course, it'll take time and persistence, but the reward will be more natural communication. And for even more tips on speaking, check out our complete language learning program. Sign up for your free lifetime account by clicking on the link in the description. Get tons of resources to have you speaking in your target language. And if you enjoyed these tips, hit the like button, share the video with anyone who's trying to learn a new language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye! Ahoj, já jsem Karin. 1. dubna bývá apríla. V tento den se každý Čech snaží udělat legraci ze svého okolí. Tento zvyk můžeme pozorovat po celé Evropě. V téhle lekci si řekneme, co v Čechách probíhá na apríla. Řekněte, co podle vašeho názoru znamená vyvézt někoho aprílem. Odpověď vám ukážeme na konci tohoto videa. Vždy 1. dubna vstává ráno většina Čechů s jedinou myšlenkou. Vyvézt někoho aprílem. Vždycky se najde nějaký nešťastník, který se nakonec nachytá. Takových potrefených, kteří si hned neuvědomí, že je 1. dubna, bývá většinou více a nakonec se jim všichni srdečně zasmějí. Tento svátek se slaví po celé Evropě, i když vlastně nikdo pořádně neví, kdy a jak vznikl. Podle jedné teorie to bylo ve Francii v 16. století, kdy se vysmívali ignorantům, kteří nezaznamenali změnu začátku nového roku z 1. dubna na 1. ledna po přechodu na gregoriánský kalendář. Podle druhé teorie má svátek původ v římském zvyku, podle kterého na tento jeden den přebírali od císaře vládu jeho dvorní šašci. Apríla se aktivně zúčastní veřejné sdělovací prostředky, takže v tento den můžeme v televizi či novinách vidět či číst zprávy, které si z nás dělají legraci. Což ovšem, pokud se nad tím zamyslíme, nemusí být oproti všedním dnům zase takový rozdíl. Velkou pozornost například vyvolala zpráva předního českého týdeníku, že mouka z příměsí pepře má výrazné halucinogenní účinky. A teď dostanete odpověď na předchozí otázku. Řekněte, co podle vašeho názoru znamená vyvézt někoho aprílem? Vyvézt někoho aprílem znamená někoho pořádně napálit, tedy udělat si z něho legraci tím, že mu namluvíme něco, co není pravda. Nejlépe je s tím začít hned po ránu, dokud si takový nešťastník neuvědomuje, že je 1. dubna. Jaká byla tahle lekce? Dozvěděli jste se něco zajímavého? Už vás někdo někdy vyvedl aprílem? Nechte nám vzkaz na czechclass101.com. Uvidíme se u další lekce. Ahoj, já jsem Karin. Mezi významné formativní zážitky dospívajících Čechů a Češek patří bezesporu vodácký čundr. Je to putování kánoí po řece, nejlépe ve společnosti mnoha kamarádů. Sezóna začíná v květnu a končí koncem září. Hlavní sezóna je pak během léta. V téhle lekci si řekneme, jak jezdí Češi na vodácký čundr. Co myslíte, které české řeky jsou mezi vodáky nejoblíbenější? Odpověď vám ukážeme na konci tohoto videa.
Pro vodácký čundr je vhodná každá česká řeka. Hodně frekventované jsou řeky protékající malebnou krajinou jižních Čech, jako například Lužice či Vltava. Jakmile přijde léto, je čas obvolat kamarády, dohodnout termín, naložit lodě na auto a odjet na vodu. Jihočeské řeky jsou příhodně lemovány tábořišti, hospodami a podobnými občerstvovacími stanicemi. Účastníci ráno či dopoledne vždy zbalí stany a spacáky, nasednou do lodí a volným tempem s mnoha přestávkami se dopraví do dalšího tábořiště. Večer a podstatnou část noci stráví v družné zábavě u táborového ohně či v místním kiosku s občerstvením. Plavba po řece je krásná. Vodáci nemají rádi, pokud je malý proud, čemuž říkají olej, neboť pak musí hodně pádlovat, místo aby se kochali výhledem na krajinu a bavili se s přáteli. Aby si to vynahradili, bývá zvykem nalodit alespoň na jednu loď ve skupině sud piva. To pomáhá udržovat dobrou náladu a dodržovat v horkém létě pitný režim. Mezi vítaná zpestření plavby patří sjíždění jezů. Na českých řekách jich bývá poměrně dost a pro vodáky to bývá výzva. Často tedy končí lodě dnem vzhůru a vodáci se brodí vodou a sbírají mokré svršky. A teď dostanete odpověď na předchozí otázku. Co myslíte, které české řeky jsou mezi vodáky nejoblíbenější? Pro vodácké účely je využívána většina českých řek, ale mezi nejoblíbenější dlouhodobě patří ty jihočeské, zejména pak Lužnice a Vltava, které jsou sjížděny odedávna. Jaká byla tahle lekce? Dozvěděli jste se něco zajímavého? Už jste někdy sjížděli na kánoji nějakou řeku? Nechte nám vzkaz na czechclass101.com. Uvidíme se u další lekce. Ahoj, já jsem Karin. Mezi typické zvyky, kterými se Češi možná odlišují od mnoha jiných evropských národů, patří sbírání hub. To dosahuje masové obliby a podobá se něčemu na způsob národního sportu. V téhle lekci si řekneme, jak chodí Češi na houby. Kdy je nejlepší doba k tomu vyrazit do lesa na houby? Odpověď vám ukážeme na konci tohoto videa. Ne každý den je pro sbírání hub vhodný. Ovšem pokud podmínky vhodné pro růst hub nastanou, lidé okamžitě zbystří a začnou si nenápadně chystat houbařskou výbavu. Stačí proutěný košík, nůž a dobré boty, ve kterých se dá chodit i ve vlhku. Do českých lesů je volný přístup pro každého, takže si není třeba dělat starosti s tím, komu les patří. Houbaři se tak zvolna procházejí na čerstvém vzduchu, s očima upřenýma k zemi pátrají po houbách a družně rozprávějí. Některé houby mohou být smrtelně jedovaté, takže dávat pozor a sbírat pouze jedlé. Ty se dají připravovat na nejrůznější způsoby. Nejčastější bývá smaženice. Osmahnete na oleji cibulku, přidáte nakrájené houby, přidáme vejce a přidáme vhodné koření. Dobrou chuť! Předtím, než se na houby vypravíte, je dobré se naučit rozeznávat houby jedlé, nejedlé a jedovaté. I když, jak říká starý vtip, všechny houby jsou nakonec jedlé, ovšem některé pouze jednou. A teď dostanete odpověď na předchozí otázku. Kdy je nejlepší doba k tomu vyrazit do lesa na houby? Houbám svědčí teplo a vlhko, takže ideální doba k jejich sbírání je v letních měsících, bezprostředně po několika denních deštích. To rostou v obrovských množstvích, takže jimi potom můžete zásobit sebe a své okolí. Jaká byla tahle lekce? Dozvěděli jste se něco zajímavého? Jíte také rádi houby? Nechte nám vzkaz na czechclass101.com. Uvidíme se u další lekce.
Ahoj, já jsem Karin. Velikonoční pondělí je vyvrcholením velikonočních svátků. Slaví se na jaře, bezprostředně po velikonoční neděli, což je první neděle po prvním jarním úplňku. Velikonoce jsou v Čechách vnímány v církevní rodině jako zmrtvýchvstání Páně a v obecné rodině jako svátky jara. Tato poloha je mnohem rozšířenější a odpovídá tomu bohatý folklorní svéráz. V téhle lekci si řekneme, co dělají Češi o Velikonocích. Řekněte, co to je velikonoční pomlázka? Jak probíhá? Odpověď vám ukážeme na konci tohoto videa. Velikonoční pondělí završuje velikonoční nebo také pašijový týden. Každý den tohoto týdne má svůj typický název i důvod, proč se tak jmenuje. Modré pondělí, šedivé úterý, škaredá středa, zelený čtvrtek, velký pátek, bílá sobota, velikonoční neděle nebo také boží hod velikonoční a konečně velikonoční pondělí. Převážná většina živých velikonočních zvyků a tradic se vztahuje k velikonočnímu pondělí, které je směsicí oslav jara a Kristova zmrtvýchvstání. Mezi typické symboly Velikonoc patří vejce, symbol plodnosti a nového života. Vejce se vyfouknou nebo uvaří a nejrůznějšími způsoby obarví. Tato velikonoční vejce se jmenují kraslice. Dalším z velikonočních symbolů jsou kočičky. Vrbové větvičky s rozvíjejícími se pupeny, které se nařežou a dají do vázy. Na paměť starého biblického symbolu beránka se peče stejnojmenné pečivo ve tvaru beránka. Nejcharakterističtějším svérázem českých Velikonoc je pomlázka. Název pochází ze slova pomladit, zachovat mladé. Chlapci upletou z mladých vrbových prutů pořádnou metlu a s tou potom obcházejí ve skupinách domy ve svém okolí a za zpěvu tradičních kolet pomlazují děvčata, která tam bydlí. Dívky mají možnost nechtěným koledníkům vzdorovat a lít na ně kbelíky se studenou vodou. V některých oblastech si nárokují možnost oplatit chlapcům odpoledne stejnou mincí a také je vyšlehat. A to i zcela nesymbolicky. A teď dostanete odpověď na předchozí otázku. Řekněte, co to je velikonoční pomlázka? Jak probíhá? Název pomlázka znamená pomladit, tedy uchovat něco mladé. Chlapci mají metly z mladých vrbových proutků a symbolicky jimi za zpěvu velikonočních kolet šlehají děvčata do zadní části těla. Za to jim dívky uvazují na metly pentle a dávají barevná velikonoční vajíčka. Jaká byla tahle lekce? Dozvěděli jste si něco zajímavého? Co myslíte? Těší se české dívky na Velikonoce? Nechte nám vzkaz na czechclass101.com. Uvidíme se u další lekce. Ahoj, já jsem Karin. Oficiální název 1. máje zní svátek práce. V Čechách je slaven od roku 1890 na znamení solidarity s dělníky v americkém Chicagu, během jejíž demonstrace v roce 1886 došlo ke střelbě do demonstrantů. Ovšem Češi ho vnímají nejen touto optikou. V téhle lekci si řekneme, jak Češi slaví svátek 1. máje. Co by měli zamilovaní Češi během 1. máje rozhodně udělat? Odpověď vám ukážeme na konci tohoto videa. Byl 1. máj, byl lásky čas. Tak začíná jedna z nejznámějších českých básní, která se každému Čechovi ihned vybaví, pokud se řekne 1. máj. Báseň předznamenává jak i další a zřejmě podstatnější význam Češi svátku přisuzují. 1. máj je pro ně svátkem zamilovaných. Zamilovaní by tedy měli trávit tento svátek spolu. To také často dělají. Mají si toho jistě mnoho důležitého co říct. Věnují se na 1. máje dlouhým procházkám, na kterých hledají rozkvetlé třešňové stromy,
pod nimiž jim pak příjemně ubíhá čas, který patří pouze jim. Druhá tvář 1. máje je politická. Na 1. probíhají manifestace, na kterých se připomíná dlouholetý odborářský boj za práva dělníků a lepší příští. V době socialistického režimu musely být tyto manifestace navštěvovány všemi občany, dnes už je naštěstí účast dobrovolná. První máj je vůbec oblíbené datum pro pořádání politických demonstrací všeho druhu. Nejlépe několika demonstrací z opačných konců politického spektra současně na stejném místě. A teď dostanete odpověď na předchozí otázku. Co by měli zamilovaní Češi během 1. máje rozhodně udělat? K 1. máji jako svátku zamilovaných se nerozlučně pojí zvyk políbit dívku pod rozkvetlou třešní, aby její láska, krása a mladost neuvadly. Jaká byla tahle lekce? Dozvěděli jste se něco zajímavého? Slavíte ve vaší zemi také 1. máj? Nechte nám vzkaz na czechclass101.com. Uvidíme se u další lekce. Ahoj, já jsem Karin. Masopust, na Moravě též zvaný fašang, je období přibližně od poloviny ledna do popeleční středy, která většinou bývá v únoru. Masopust představoval období hodování mezi 2 postními dobami. Inspiraci měl nejspíše ve starém římském náboženství, které spojovalo s tímto předjarním obdobím božstva plodnosti. V téhle lekci si řekneme, jak vypadá typický masopust. Co se dodnes tradičně dělá v poslední čtvrtek masopustu, zvaném tučný čtvrtek? Odpověď vám ukážeme na konci tohoto videa. Jedním z vrcholů masopustu je poslední čtvrtek, zvaný tučný čtvrtek. Během tohoto dne se pořádaly hostiny, na kterých se hosté najedli dosyta, a to zejména masa, do zásoby před nadcházejícím půstem. Často se také pořádaly svatby. Tradice domácích zabíječek v českých vesnicích přetrvává dosud. Opravdovým vrcholem masopustu jsou poslední 3 dny, tedy masopustní neděle, pondělí a úterý. V tyto dny už tak veselá nálada, typická pro toto období, graduje. Lidé vycházejí do ulic. Konají se alegorické průvody masek v ulicích, různé scénické výstupy a taneční lidové zábavy. K těmto posledním dnům masopustu patří také hojnost jídla a pití. O tradici zabíječek jsme se už zmínili. Maso, alkohol a nejrůznější další dobroty se vždycky hojně konzumovalo. A to z toho důvodu, že bezprostředně po masopustu následovala popeleční středa, začátek 40denního přísného půstu, který platil až do Velikonoc. K masopustnímu úterý se váže celá řada nejrůznějších pranostek. Tady je jedna z nich. Masopust na mrazu, někdo přijde k úrazu. A teď dostanete odpověď na předchozí otázku. Co se dodnes tradičně dělá v poslední čtvrtek masopustu, zvaném tučný čtvrtek? Tímto zvykem, dodnes živým na českém venkově, je vepřová hostina. K ní patří i bohatá výslužka, zvaná zabíjačka, kterou dostanou příbuzní, známí a sousedé. Jaká byla tahle lekce? Dozvěděli jste si něco zajímavého? Máte ve vaší zemi také podobný svátek? Nechte nám vzkaz na czechclass101.com. Uvidíme se příště. Want to transform your driving time into language learning time? How much time do you spend in your car every day? 30 minutes? More than an hour? Why not put this huge amount of time to good use? Instead of just listening to the radio during your daily commute, you could be learning a new language instead.
Here are 3 easy methods for learning a language in your car. You can put them to use right away with the help of our language learning program. First, you can listen to fun audio lessons by real teachers. Listening to lessons while in the car allows you to focus on the road as you listen and learn. In every one of our 3 to 15-minute lessons, our teachers teach you conversations, new phrases, and cultural points. Audio is the only learning medium that lets you learn and drive safely at the same time, so take advantage of all our audio lessons available. Second, you can set your lessons on autoplay and go hands-free. Our autoplay feature lets you keep your hands on the wheel without even reaching for your device. Just set your lessons to autoplay one by one with our Innovative Language 101 app, and never have to interrupt your focus on driving to switch to a new lesson. Third, you can repeat out loud and speak from your very first lesson. You want to speak a new language too, right? Well, you'll start learning conversations minutes into your lessons. All you have to do is listen and repeat out loud. Our teachers take you step by step through all of the words, phrases, translations, and grammar points. You're even prompted to speak out loud and repeat. The result? You understand it all and can speak your new language. Turn your commute into language learning time and have fun at the same time. Learning doesn't have to be a big commitment, like signing up for a college class. It can be fun and easy. In fact, it's as easy as pressing play. Our language learning programs will do the work for you. And with the exposure you get while driving on your daily commute, you'll be speaking and understanding real-life language quickly. The best part? You can finally learn without even changing your schedule. So if you're ready to finally learn a new language the fast, fun, and easy way, sign up for your free lifetime account by clicking on the link in the description. Signing up takes less than 30 seconds, and you'll start speaking from your very first lesson. If you enjoyed these tips, hit the like button, share the video with anyone who's trying to learn a new language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye! Welcome to czechclass101.com's Česky za 3 minuty, the fastest, easiest and most fun way to learn Czech. Ahoj, já jsem Veronika. Těší mě. Hi, I'm Veronika. Nice to meet you. In this series, you are going to learn basic Czech expressions. It's super easy and it only takes 3 minutes. In this lesson, you are going to learn how to introduce yourself in Czech. You'll start speaking right away, but first, it's important to clarify that in Czech, there is a difference between the formal and the informal language. Let's first see how Czech people introduce themselves in an informal situation. Ahoj, já jsem Veronika. Ráda tě poznávám. Hi, I'm Veronika. Nice to meet you. Ahoj, já jsem Veronika. Ráda tě poznávám. For males, the form of ráda changes to rád. Ahoj, já jsem Petr. Rád tě poznávám. Hi, I'm Petr. Nice to meet you. Ahoj, já jsem Petr. Rád tě poznávám. Start by saying ahoj, já jsem. Then say your name. Ahoj, já jsem Veronika. Finally say ráda tě poznávám if you are a female or rád tě poznávám if you are a male. Ahoj, já jsem Veronika. Ráda tě poznávám. Ahoj, já jsem Petr. Rád tě poznávám. And now let's see the same sentence in formal speech. Dobrý den, já jsem Veronika Nová. Ráda vás poznávám. Good day, I'm Veronika Nová. Nice to meet you. Dobrý den. Já jsem Veronika Nová. Ráda vás poznávám. And again, the form of ráda changes to rád for males. Dobrý den, já jsem Petr Nový. Rád vás poznávám. Hi, I'm Petr Nový. Nice to meet you. Dobrý den, já jsem Petr Nový. Rád vás poznávám. So what has changed from the previous introduction? Let's take a close look at these expressions together.
Ahoj has been substituted with the formal greeting Dobrý den, Czech for good day. Já jsem Veronika has not been changed. Já jsem simply means I am. However, during a formal self-introduction, we also say our last name. So I said Veronika Nová. Here you would say your full name. Finally, pay attention to the ending. We went from tě poznávám to vás poznávám. What changes is the Czech word for you in the accusative case. In a formal sentence, we use the more polite word vás. One more time, the informal way to introduce yourself in Czech is Ahoj, já jsem Veronika. Ráda tě poznávám, for females. And Ahoj, já jsem Petr. Rád tě poznávám, for males. The formal way to introduce yourself is Dobrý den, já jsem Veronika Nová. Ráda vás poznávám, for females. And Dobrý den, já jsem Petr Nový. Rád vás poznávám, for males. Now it's time for Veronika's insights. When you introduce yourself, it's a good habit to shake hands. If you are not sure whether to use ráda tě poznávám, rád tě poznávám, ráda vás poznávám, or rád vás poznávám, just say simply těší mě. As I said at the beginning of this lesson, těší mě means I am pleased to meet you. If you use the correct sentence with Czech people, they're definitely going to be impressed. That's it for this lesson. Do you know how we say thank you in Czech? You will learn how to say this and many other words in the next lesson. Ahoj příště. See you then. Ahoj, já jsem Veronika. Hi everybody, I'm Veronika. Welcome to czechclass101.com's Česky za 3 minuty, the fastest, easiest and most fun way to learn Czech. In the last lesson, we learned how to introduce ourselves in Czech. In this lesson, we are going to learn how to use good manners as you thank people. Připraveni? Are you ready? Tak začneme. So let's start. There are several ways to thank someone. Let's start with the easiest. It's just one word. Děkuju. Děkuju. Děkuju means thank you. When saying thank you very much, you just need to add moc. Děkuju moc. Moc means a lot. So děkuju moc is like saying thank you very much. During the last lesson, we discussed the informal and the formal way of speaking Czech. Děkuju is the casual way to thank someone. If you want to be more formal, there is another phrase you should use. Děkuju vám. Děkuju vám. Let's break this phrase down. Děkuju means thanks. Vám is a formal word for you in the dative case. Notice that we don't use vás, as in the last lesson. We will discuss Czech pronouns in more depth in a later lesson. The full sentence once again. Děkuju vám. How do you answer? It's easy. Here are 2 different ways to do it. The first is prosím. Prosím. This means you're welcome. Prosím can be used with just about anybody. The other way to say you are welcome is the expression není zač. Není zač. Literally, this phrase means there is nothing to thank me for, or you don't have to thank me. But it has become a common and polite way to respond to someone thanking you. So when someone says děkuju to you, you can simply reply with prosím or není zač. Now it's time for Veronika's insights. If you're not sure about whether to use děkuju or děkuju vám, keeping it simple is always your safest bet. You don't have to worry about formal or informal situations. Děkuju can be used with just about anyone, anywhere, and at any time.
In spoken Czech, you can also hear the word díky. It is a very casual and easy way to thank someone. Do you know what nashledanou means? In our next lesson, you will learn this and other greetings in Czech. Děkuju a ahoj příště! Ahoj, já jsem Veronika. Hi everybody, I am Veronika. Welcome to czechclass101.com's Česky za 3 minuty, the fastest, easiest and most fun way to learn Czech. In the last lesson, we learned how to be grateful to people by saying děkuju. In this lesson, you will learn some of the most common greetings used in the Czech Republic. Připraveni? Are you ready? Tak začneme. So let's start. The most common informal greeting is ahoj. Ahoj. Ahoj means hi or hello. We should only use this greeting with friends or relatives. The most common formal greetings will change depending on the time of day. Let's start with dobrý den. Dobrý den. Literally, dobrý den means good day. As a rule of thumb, we can use dobrý den only during the daytime, from late morning until early evening. In the morning, we say dobré ráno, which means good morning. Dobré ráno. During the evening, we say dobrý večer. Dobrý večer. Den, ráno, and večer are Czech for day, morning, and evening, respectively. Easy, right? Dobrý is the form of the adjective used in combination with masculine nouns, and dobré is the form we use with neuter nouns. It means good. What should you say when you leave? Czech people usually say nashledanou when leaving in a formal situation. Nashledanou. Nashledanou means goodbye. If we say goodbye to friends or our relatives, we use the informal word ahoj. Ahoj. Maybe you have already noticed, but informal hello and goodbye are the same in Czech. In both situations, we simply say ahoj. Now you can greet people in many different ways in Czech. Let's review them all again. First, the greetings. Informally, we simply say ahoj. Formally, use dobré ráno in the morning, dobrý den in the afternoon, and dobrý večer in the evening. When leaving in a formal situation, we say nashledanou. And in an informal situation, it's ahoj. It's easy, isn't it? Now it's time for Veronika's insights. You can also hear other greetings in the Czech Republic. For example, young people might use nazdar for hello when they meet each other. It is also very common to use the word čau for both hello and goodbye in informal situations. But I'm sure you could guess what it means if you happen to hear it in the streets. In the next lesson, you will learn the meaning of the phrase mluvíte anglicky? Do you already know it? I will be waiting to talk about it with you in our next Czech in 3 minutes lesson. Ahoj! Ahoj, já jsem Veronika. Hi everybody, I am Veronika. Welcome to czechclass101.com's Česky za 3 minuty, the fastest, easiest and most fun way to learn Czech. In the last lesson, we learned the most common forms of greetings in Czech. Do you remember them? In this lesson, you are going to learn a very useful phrase. Do you speak English? If you find yourself in a situation where you need assistance in English, this phrase can be a lifesaver. And because you're asking it in Czech, you can be sure that everyone will understand what you are saying, even if their answer is no.
Here's the informal way to say it. Mluvíš anglicky? Mluvíš anglicky? In Czech, verbs change depending on the person that they refer to. The first word is the verb mluvíš, which means to speak. Because it is referring to the second person, you, it is conjugated to mluvíš. And you probably recognize anglicky to be English, though anglicky is not a noun but an adverb. Mluvíš anglicky? We're now going to make this sentence formal. The person which the verb refers to is going to change to the formal version of you. Because of this, the verb will be conjugated differently. It becomes mluvíte instead of mluvíš, like in the informal version. Everything else stays the same. Mluvíte anglicky? Mluvíte anglicky? If you add promiňte, excuse me, the sentence becomes even more polite. Promiňte, mluvíte anglicky? Promiňte, mluvíte anglicky? The responses you will receive could be one of these three. Ano, yes, ano. Trochu, a little. Trochu. Ne, nemluvím anglicky. No, I don't speak English. Ne, nemluvím anglicky. Since this last one is a negative statement, we need to attach ne to the verb mluvit. Notice also that the form mluvím is slightly different than mluvit. Remember, the verb changes depending on the person it refers to. We are now talking about ourselves. Thus, I do not speak is nemluvím. Now it's time for Veronica's insights. For those of you who are not only English speakers, you can obviously use this question with any language you need. Czech people study other European languages at school, so maybe you will get lucky. Just substitute anglicky with italsky for Italian, rusky for Russian, španělsky for Spanish, francouzsky for French, and so on. In this lesson, we mentioned the expression promiňte. But did you know that this could also be used as an apology? In the next lesson, we will learn this and other ways to apologize in Czech. It's never too late to show your good manners with Czech people. I will see you in our next Česky za 3 minuty lesson. Ahoj! Ahoj, já jsem Veronika. Hi everybody, I'm Veronika. Welcome to czechclass101.com's Česky za 3 minuty, the fastest, easiest and most fun way to learn Czech. In the last lesson we learned the phrase promiňte, mluvíte anglicky, which means, excuse me, do you speak English? We mentioned the word promiňte, which means excuse me in formal Czech. In this lesson, you are going to learn how to use promiňte and other words when apologizing in Czech. We should use promiňte in formal situations, such as when asking for a seat on a train. For example, promiňte, je tady volno? Which means, excuse me, is the seat free? We can also use it when asking another question. Promiňte, kde je tady východ? Which means, excuse me, where is the exit, please? Sometimes we also hear people say prosím vás, which means the same thing when you want to draw somebody's attention. We use this phrase in formal speech. Prosím vás. The informal way to say excuse me is prosím tě. Prosím tě. Just like prosím vás, we can use prosím tě when asking a question. Maybe you already remember from lesson 1 that tě and vás mean you in the accusative case. Tě is the informal version and vás is formal. If you really want to apologize for something, it might be better to use a different phrase. That phrase is omlouvám se. It means I'm sorry and can be used in both formal and informal situations. Omlouvám se. First we have omlouvám, from the Czech verb for to apologize.
omlouvat. When this is conjugated for I in Czech, it is omlouvám. Se is used in the reflexive form of the verb omlouvat. Now it's time for Veronika's insights. Please remember that in the Czech Republic, if you accidentally bump into someone, we don't say I'm sorry, which is omlouvám se. Instead, we say promiňte or promiň. Are you able to count in Czech? In the next lesson, we will learn the numbers in Czech from 1 to 10. I will be waiting for you in our next Česky za 3 minuty lesson. Ahoj příště! Ahoj, já jsem Veronika. Hi everybody, I'm Veronika. Welcome to czechclass101.com's Česky za 3 minuty, the fastest, easiest and most fun way to learn Czech. In the last lesson, you learned some words to use when you are apologizing in Czech, including promiňte and omlouvám se. In this lesson, you will learn numbers in Czech. Yes, numbers, čísla, from 1 to 10. And you are going to learn them in only 3 minutes. Za 3 minuty. Are you ready? Let's start. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Okay, now repeat after me. I will say the numbers and give you time to repeat each one. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Great job! Do you know what comes before 1? It's right, it's nula. Nula. You don't have any more excuses. You can now give your friends your phone number in Czech. Let's try together. We will use the phrase moje telefonní číslo je, which means my number is, moje telefonní číslo je, moje telefonní číslo je 2 8 1 8 6 4 1 6 8. It's 2 8 1 8 6 4 1 6 8. Perfect. Now it's time for Veronika's insights. 1 and 2 can actually have 3 different forms. We use the forms 1 and 2 when counting feminine nouns. For example, 1 květina meaning 1 flower and 2 květiny meaning 2 flowers. 1 and 2 are used with masculine nouns. For example, 1 strom meaning 1 tree and 2 stromy meaning 2 trees. 1 and 2 are the forms for counting neuter nouns. For example, 1 dítě meaning 1 child, 2 děti meaning 2 children. Notice that 2 is the form for feminine as well as neuter nouns. Other numbers starting from 3, which means 3, do not change their forms depending on gender. Do you know the Czech word for 100? In the next lesson, you will learn the numbers from 10 to 100 in Czech. Your task now is to practice the numbers we studied in this lesson, from 1 to 10. I will see you in the next Česky za 3 minuty lesson.
Ahoj! Ahoj, já jsem Veronika. Hi everybody, I am Veronika. Welcome to czechclass101.com's Česky za 3 minuty, the fastest, easiest and most fun way to learn Czech. In the last lesson, you learned the numbers from 1 to 10. Do you remember them? Here, I tell you again. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. And now let's continue from 11. 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 14, 15, 15, 16, 16, 17, 17, 18, 18, 19, 19. And finally we have 20, 20. Okay, now repeat after me. I will say the numbers and give you time to repeat each one. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. These numbers may seem harder to remember, but you really just have to memorize 11, 14, 15, 19 and 20. But for 12, 13, 16, 17 and 18, you just have to add knots to the units. Let's not stop at 20. Counting to 100 is super easy. Now I'll give you the tens. 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90, 100, 100. While you have to memorize a few of these numbers, there are a couple of tricks that will make memorizing them incredibly easy. In order to build 30, which means 30, you just add z to the word for 3, which is 3, and you get 30. The same goes for 40. 30, 40. To build 70, meaning 70, you just add desa to 7, 7. The same goes for 80, meaning 80. 70, 80. So now you only have to remember 50, 60, 90 and 100. The last thing to learn in this lesson is how to form compound numbers above 20. This is also super easy. Take the tens and simply add the numbers you learned in the previous lesson. Let's try it out. How would you say 56 in Czech? Let's take it step by step. 50 is 50 and 6 is 6. So 56 is 56. 56. 56, it's done. Isn't that easy? Let's make another number. For instance, 98. Take 90, 90, and add 8. 8. 98. Now it's time for Veronika's insights. If you are talking about time in Czech, you can use the numbers we have learned in this lesson.
For example, if you want to say we will meet at 16:30, you can simply say setkáme se v 16:30. Setkáme se means we will meet. Let's try another one. We will meet at 19:45. Setkáme se v 19:45. So now you know how to make an appointment in Czech. After only 2 lessons, you are now able to count to 100 in Czech. In the next lesson, we are going to put your number knowledge to use. Do you have all the skills you need to go shopping in the Czech Republic? If not, I'll be waiting for you in our next Česky za 3 minuty lesson. Ahoj příště! Ahoj, já jsem Veronika. Hi everybody, I'm Veronika. Welcome to czechclass101.com's Česky za 3 minuty, the fastest, easiest and most fun way to learn Czech. In the last lesson you learned how to count in Czech. I hope you spent some time practicing the numbers because they will come in handy today. You are going to learn how to go shopping in the Czech Republic. Before you go, you need to know how to say how much is it. Kolik to stojí? Kolik to stojí? Are you ready to go shopping in the Czech Republic? Let's go! Let's say you see something you like and want to ask the shop clerk how much it costs. The first thing to say to a shop clerk is promiňte. Do you remember what that means? It's excuse me. Promiňte, kolik to stojí. Promiňte, kolik to stojí. If you want to be more specific when asking how much is this and refer to a certain type of object, you first need to drop the word to. Next, you need to know if the object is a masculine, feminine, or neuter object. If it is a masculine, add ten when referring to it, or ta for a feminine object, and to for a neuter one. And then say the noun. For example, hat is a masculine noun, klobouk. So the sentence is promiňte, kolik stojí ten klobouk? Excuse me, how much is this hat? Promiňte, kolik stojí ten klobouk? And skirt is a feminine noun, sukně. Promiňte, kolik stojí ta sukně? Excuse me, how much is this skirt? Promiňte, kolik stojí ta sukně? Finally, car is a neuter noun, auto. So you would say, promiňte, kolik stojí to auto? Excuse me, how much is this car? Promiňte, kolik stojí to auto? At this point, the shop clerk can answer by saying stojí to, and then the price followed by crowns, korun. For example, stojí to 39 korun. Stojí to 39 korun. What number is 39? I'm not telling you. Okay, it's 39. It costs 39 crowns. Now it's time for Veronica's insights. If you are buying a few things and you want to know what the final price of everything together will be, you can ask kolik to dělá dohromady, or how much will it cost together. Kolik to dělá dohromady. Dohromady means together. So now you can be sure you will not spend more than you have. At this point, can you count crowns in Czech? We are going to learn how to do that and much more in the next lesson. I'll be waiting for you in our next Česky za 3 minuty lesson. Ahoj příště! Ahoj, já jsem Veronika. Hi everybody, I'm Veronika. Welcome to czechclass101.com's Česky za 3 minuty, the fastest, easiest and most fun way to learn Czech. In the last lesson you learned the phrase kolik to stojí, meaning how much is it.
In this lesson, you will learn how you can answer that question by counting crowns in Czech. In the Czech Republic, the currency is the Czech crown, koruna. Please pay attention to this word's pronunciation, koruna. Let's try to say prices in Czech. Start by trying to say 26 crowns and 50 heller. 26 korun a 50 halířů. 26 korun a 50 halířů. Korun is the genitive plural form of koruna. We use this form with numbers starting from 5 and above. Koruna, which is the nominative, is used with 1, jedna koruna. Counting from 2 to 4, you should use the form koruny, which is the plural. For example, 3 koruny, meaning 3 crowns. Halíř is 1 heller. For the numbers 2 to 4, use the form halíře. For example, 2 halíře, or 2 hellers. For the numbers 5 and above, you should use the genitive plural form halířů. For example, 30 heller is 30 halířů in Czech. It's really straightforward. First, you say the number of crowns, then korun, then the number of hellers, and finally halířů. 34 crowns and 90 hellers. 34 korun a 90 halířů. 34 korun a 90 halířů. Get ready for the next example. 178 crowns and 90 hellers. 178 korun a 90 halířů. 178 korun a 90 halířů. That takes a lot of effort to say, doesn't it? You can shorten it in 2 ways. First, you don't need to say a. You also don't have to say halířů. 178 korun 90. This means 178 crowns 90. If it's obvious that you are talking about crowns, you don't even have to say korun. Just say the amount and that's it. Now it's time for Veronica's insights. 1 crown can be converted into 100 hellers. But because of deflation in recent decades, the heller coins have been abandoned and are not in use anymore. The prices in shops are still in hellers though. When you're shopping, all the items are marked and the final bill is rounded off to crowns. You should ask your friends in the Czech Republic if they want to go shopping with you to practice these phrases. But first, you will have to check if they have other plans or not. Do you know how to ask that in Czech? If not, I will see you in the next Česky za 3 minuty lesson. Ahoj! Ahoj, já jsem Veronika. Hi everybody, I am Veronika. Welcome to czechclass101.com's Česky za 3 minuty, the fastest, easiest and most fun way to learn Czech. In the last lesson, you learned how to count crowns. Did you practice at home? In this lesson, you will learn useful tips for talking about your schedule. For example, if a friend asks you, what are you doing this weekend? Let's start. To ask a friend or someone you already know, you say, co děláš o víkendu? Co děláš o víkendu? Let's break it down. Co is what? Děláš is to do in the second person singular, which is usually used when talking to somebody in informal language. And o víkendu is this weekend. If you want to ask the same question in a formal way, turn děláš into děláte, the formal version. Co děláte o víkendu? Co děláte o víkendu? What if you're not asking about this weekend? Asking about a different time period is as easy as replacing o víkendu. Tomorrow is zítra. So you can also say co
děláš zítra, which means what are you doing tomorrow? Or you could also ask about a time of day, like for example the afternoon, or odpoledne in Czech. Co děláš odpoledne means what are you doing in the afternoon? Or you could put in a weekday, like pondělí, Monday, or pátek, which is Friday. Co děláš v pondělí? Co děláš v pátek? V is a preposition that means on. So now, if someone asks you, co děláš zítra? Or what are you doing tomorrow? How can you answer? Here's an example. Jdu do práce. I'm going to work. Jdu means I'm going. Do means to. And práce means literally the work. Feel free to replace práce with any other location. Now, it's time for Veronica's insights. In some situations, the question co děláš can also mean more generally what do you do or what is your job. This is a really common question you can ask or that you might be asked the first time you meet someone. In this lesson, you learned how to talk about your schedule. Next time, you are going to learn how to use the verb to be, which is být. We'll also talk about how to tell people your nationality. I'll be waiting for you in the next Česky za 3 minuty lesson. Ahoj! Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Czech ebook before it's gone.